Mulane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku wali kados Sunan Ampel, ya wali kados Sunan Kalijogo. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Ya kan masyhur itu. Kalijogo saking ngene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Wis ragen opo dugi mriki. Sampai gawe wayang Tengul, wayang wong. Sunan Giri gak trimo iku haram gawe patung. Wong nak gawe patung sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijogo rapati tau ngaji mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih seni ya ngene ae. Wayang itu dipeokno wae terus dadi wayang kulit perkarane nak wayang Tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa wis banyak kabeh. Wali kula nate sowan teng kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangun. Wapi, wos wapi tenan ukirane manuk tapi gulune iku protok. Perkarane pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Nah takok itu kok diketok ya? Mergo ben ra urip. Nak diketok kan nak diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa kan nek keketok ngene kan gak iso. Lah ngetoke kok sithik wis mati jam. Mergo nak dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nak dibuak kabeh yo dene yo kepen di lemari larang dadi mau digraji ngangge graji besi cilik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah? Wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu es penyet. Penyet itu urip ta mati? Mati. Nak Tengul lah ijek. Wayang wong itu lah ijek fisik. Jadi mulai dhisik ku ya fikih ku ya setia kali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali songo ya saged ngrekayasa apa? Ngrekayasa apa? Fikih. Ini macam iku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun nggih sampeyan kudu ya pinter ngaji, ke hukum niku macam-macam. Sementing barang maksiat tetap maksiat ila yaumil kiamat. Cuma ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode. Kowe aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi ya Rasulullah sama wa Islam tapi jenengan aja nglarang kula nyolong. Jare Nabi sementing salat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri ada sahabat yang protes, ya Rasulullah kenapa engkau enggak tegas melarang dia nyolong. Jare Nabi dawuhe sayan habul engko anggar sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong diri. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu tapi Nabi gak pernah mengatakan nyolong itu halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ana wong Islam pamit Nabi boten zakat, Nabi nggih mentel. Ya sementing kowe Islam. Ketika Nabi diprotes, kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sendiri. Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamat. Cuma orang mendesak kowe kecangkeman munamuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat dia omong-omongan, dia omongan sampai kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. Oh kalau tiang mriki ini santai, omong-omongan. Oh kabeh sahabat nyentak bar sholat, sholat omongan rasa ini. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada apa ini ya Rasulullah sholat omong-omongan. Si Arabi tadi digandeng oleh Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. Ya Rabbi inna hadhi sholat munajatun. Ya sholat itu pancen ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya di pengiran aja. Ya ngomongnya apa? Pengiran aja. Because sholat itu munajah ma Allah. Ya ngomong-ngomongan tapi di pengiran. Nak omongan di manusia orang usah. La yasluhu fiya kalamun adamiyun. Berhubung sholat itu ngomongnya di pengiran, orang pantas, orang layak digomongan di bani. Ini jauh Arabi tadi.
ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma ghadibani wala naharoni walan taharoni, demi Allah beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya menghentikan inna hadhi sholat munajatun la yasluhu fiha kalamun ajami. Jadi Nabi ya enak wae ngendikan. Iya cuma nyen salat iki ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek pengen. Yo dadi ora usah ngomong kabeh. Ora rasa. Baleni salat tembet Nabi ya. Mbok mate kok sedek keren, padahal Nabi ne ngoten. Ora roh. Niku jenenge evolusi. Dadi Nabi ne bijak kena umate wis rapati napa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa? Kerengnya didhisikno. Jadi kita ini itu terus belajar ya, terus. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakada wajadna dzalika salafan wa khalafan. Panjen kita nak nyolati jenazah normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Enggak bisa kamu katakan satu sihah syarat sah. Fa'inal janazata laisat biman ziratil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kok nak mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep alasane opo? Ora imam kok didakok. Ngarep. Berhubung ra imam kok buri ora apa-apa, ora imam kok kudu kok ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, sama cari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab terus Mahali. Saya termasuk pengajar kitab Mahali. Jadi kan bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene takrib aku wis ning Mahali. Iki ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau mergo takrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bareng lewati Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bariku kowe golek aku. Ayo Gus bapak iki wis debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena fainal janazata laysat bimanzilatil imam. Jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di Masjid Haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi yaitu ada senjata senapan laras panjang dibungkus ala apa? Jenazah kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati para teroris ini mau menggunakan senjata itu untuk nembakin apa? Jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya 7 berapa 78 atau 82 pokoknya pernah itu terjadi. Pernah atau dengar sama ceritanya. Terus sekarang di Arab Saudi tiap maktubah yang nate haji nate umroh tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling Imam Nawawi, cek mandi nih Imam Nawawi. Tapi ning Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus kok mburi. Oh Indonesia kan enggak mendesak untuk black. Dadi Moskow dadi mudin aja lakoni dosa gede. Mesti dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi salat ghaib. Jogja sama Surabaya timur mana?
Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundhut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh nggak nyolati gaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, enggak usah. Terus kowe saking gobloknya, ini syarat sah. Kalau nggak begini nggak sah. Jahil anta berarti. Bodoh. Paham ya? Itu biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok, dia dari Mustafa Gegeru. Nak teng sirah itu teng pundi, nak teng mriki. Utara masalah. Enggak sini di Mosoro gue. Gitu loh, mesti gitu ya. Nah kan? Loh, ada Mustafa aja gak terima kata sik gitu. Nak dateng mriki sirah teng lor gitu. Apa separuh-separuh? Lanang itu. Kan lanang gitu. Gitu. Oh gitu loh. Nah sampean lanang. Lor. Nak teng daerah kula lor kabeh. Mriki alhamdulillah wonten lor wonten gitu. Nah cara kula ya ora masalah. Karena ora imam wis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Wong kula niku wis kiai ini bolak-balik nak tenggene daerah kula nggih enak lah masih banyak orang alim. Nah teng wonten. Kula ge nate nyolati jenazah sirahe ku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe ku ning kidul. Ya jenazah lanang. Ambek mudin tengen kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene ku luar terus kok aneh-aneh ning kidul. Jare keluargane, "Mboten kiai kula kedadak kidul." Nah kula calon imame kula jek guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus omongi Mas. Mpun tek yang lor teng kidul wong kula kaul jenazah kok guri wae roh meneh trimo lor mbek kidul lho. Lan wis niku jenenge Gus Bak mpun sami napa. Meneh nek trimo salat lor mbek kidul, umpama jenazah kok guri wae aku roh kaule. Pak meneng. Lah mulane kena bantah aku ngenteni wae takrib. Mungkin Abdul Wahab terus Hali. Bariku golek iku lho. Mon Gus imbang. Mari berdebat, no. Tapi yang ngaji mahali khatam bolak-balik becek latihan kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan karena kalau kamu lakukan jadi fitnah Rasulullah pun tidak senang karena fitnah itu Rasulullah tidak senang. Jika kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah. Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah karena dia tidak imam. Soal ngelakoni tapi rasa kecangkeman itu syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah kabeh jenazah ditakoni kamar mayat padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan ruwete musim haji. Ruwet ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon yo pasiku, mayite dadi lakon pasiku, dakok guri kan ya sarake kan. Jadi wong kudu mikir karena nanti kalau jadi fitnah haramnya itu bukan karena apa-apa karena ini jadi nopo. Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Piye gak imam. Oh bolak-balik nyolati jenazah. Kadang ya ono sing fanatik nak wedok iku para gogong gitu kan. Nak lanang iku para sirah ya dekati napa jenenge? Ndek. Apa bunda? Nek sing fanatik ngoten, ana imam jenazah iku wedok. Lah imame iku proses imam kadang kiai sepuh wis ra mikir ngermaju. Ini dicekel di benerno. Nah aku mboten nate kan sebab karep-karep. Lah nek sing imam fanatik tak kok. Kan biar kadang nek kiai top kan kok diliyo desa kan gak paham. Niki lanang napa wedok. Jalur bah. Ngatur posisi kok napa dekati napa. Wah, udah nak wedok dekatnya apa kan? Bener terus. Lah kan tahu dadi imam lho. Terus sampai jam mati di salati rukun. Pino tenan yakin ya. Lah sing jaluk ora sepuro ora mesti di sepuro pangeran lho.
Kalau nih pun gadah jatah ngimami kada, wonten tiang-tiang sepuh yang wasiat, atau nak mati sinyolati Gus Bah. Kalau nih wong ngel-ngel wong dengan wasiat kok elek ngono. Kealasannya jadi wong hafal Quran ngalim iso nyafaati. Kalau nih untuk ada. Nanti teng pandangan itu wasiat ngoten ono iki sepuh itu kula ngimami gara-gara wasiat. Wasiat elek iki jare wasiat ngel-ngel wong. Tapi kalau teng omah nggih kepeksa. Nak parah kena ado buatan. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi setiap jenazah harus di depan. Kayak apa susahnya? Musim haji jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo kering. Coba tanyakan yang haji-haji. Saat itu ada nggak jenazah dekat Sudes? Ada enggak, sama jawab saja. Enggak ada, di belakang tetap di kamar mayat. Itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana? Saya tadi kita butuh yang punya Imam Nawawi. Memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia, jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia, jangan yakin itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Mane ilmu nomor siji fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang sifatnya Allah. Mane ulama kudu seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi 'allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah Nah sekarang banyak kiai itu lebih senang ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rodok musibah saja nih. Tapi timbang dene rapati iso ilmu ya tok ibadah. Mau fatwa melengkar malah ndak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal diberi ilmin wa amaluhu mardudatun la tuqbal. Amalnya juga diterima. Ya tapi saya berharap Allah Rahman harus bongko tetap ditampa sekeliru-keliru lah. Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Piye-piye nak jenazah iku ora imam, eling-eling jenazah iku. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di belakang. Karena memang awalnya jenazah tidak imam. Mau selesai kan? Artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan. Paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan. Paham ya? Ya sama seperti tadi iddah. Yang butuh iddah itu nikah sahih. Kalau tidak nikah sahih enggak ada apa? Iddah. Karena sing jenenge iddah itu wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks berzina. Nah, ya tarif iddah kan orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah, sekarang orang yang hasil hubungan gelap, terus tarifnya piye? Definisi ini. Masa kayak definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya atau diceraikan pacarnya atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham bro? Nah, iya definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun ditinggal. Paham ya? Tapi kira usah terus fanatik kula nggih mboten, kula ya iso wae salah. Cuma kemungkinan aku salah mek kowe akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono ae. Sampai ada bukti Anda lebih baik. Lagi mencabut dukungan gitu, lagi mencabut napa? Dukungan. Dadi eling-eling nggih pokoke kula suwun ilmu niku di atas segala-galanya. Mulane sampean jo kaget nak Quran sekarang istilahkan kita ada Bani Adam tapi napa dzurriyyataman hamalna ma'anu innahu kana abdan syakur. Terus tengene surat Yasin napa wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masbun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyataman hamalna ma'anu, bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten Nuh.
Wa Qur'an ilinga sira Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Sekolah nalikane dawuh sapa Nabi Ibrahim liqaumihi maring kaum Nabi Ibrahim. Dawuh ubudu wa hawattaqu liqaumihi abudu wa hawattaqu. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah wa taqu lan wedi sira kabeh ing Allah. Manane wedi Allah khafu tegese wedi sira kabeh iku bawa ing siksane Allah. Iki Imam Suyuti kuwatir wedi Allah, wong wedi ku nak ketemu kan mlayu, misale wedi gerduwo kan mlayu kok gerduwo. Lah iku wedi Allah ora kok terus mlayu saking napa? Allah, maknane mlayu saking siksane Allah. Carane piye mlayune lewat melakukan takwa. Jadi justru takut Allah itu malah harus mendekat kepada Allah. Zalikum ta mongkon-mongkon kabeh khairan wa apik lakum kedhi sira kabeh mimma dibanding perkara. Antum kang te sira kabeh ku alih ing atase marupane min ibadatil asnami yaiku nyembah berhala. Ing kuntum lawan ana sira kabeh tak lamuna iku ngerti sira kabeh. Ngerti al khairu min wirihi saking barang apik min wirihi saking liyane khair. Manane iso bedakno ndi sing apik ndi sing elek. Innama ta'buduna mesti te nyembah sira innama ta'buduna. Angin pestine nyembah sira kabeh min dunillah. Kowe nyembah liyane Allah wirihi awsanan ing pira-pira berhala. Wa takhluquna lan gawe sira kabeh ifkan ing kedustaan utawa barang sing akhire bodoni. Manane takuluna tegese ngucap sira kabeh kisban utawa kadiban ing kebohongan. Anal awsana satemene pira-pira berhala iku syuraka iku pira syuraka Allah napa syuraka lillah lillah iku syuraka pira-pira mitra lillahi kedue Allah. Innal ladina satemene wong akeh tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sange saliyane Allah. Manane barang utawa benda sing mbok sembah liyane Allah iku layam dikuna. Iku ora miliki sapa ladina lakum maring sira kabeh rizqon ing rezeki layak diruna. Tegese ora kuwasa kabeh rezeki entong rezekine sapa kabeh kuming sira kabeh. Fatahu mongko golek sira kabeh intawahi ing sisi Allah atau saking sisi Allah. Kowe goleki ar-rizqa ing rezeki. Manane talubu tegese goleki sira kabeh ing rezeki mirusangi Allah. Wa abudu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Waskuru lan gelem nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turjauna den balana sira kabeh. Bon iki masalah tauhid iki kula terangno nggih. Dados wong nyembah liyane Allah niku diistilahno Quran wa takhluquna ifka. Kamu bikin kebohongan, nggih kamu bikin kebohongan. Ngeten nggih dalam ilmu mantek Quran ya. Ilmu mantek itu ilmu logika Quran. Mohon sampean saya kita bedheki. 1 tambah 1 kan 2. Nggih, menu bener nggih. 1 ditambah 1 2 itu hakikat apa karena ada yang ngomong 1 tambah 1 2? Hakikat. Tapi kalau 1 ditambah 1 dijawab 5, itu hakikat apa enggak? Enggak. Cuma ada saja yang ngomong seperti itu. Misalnya wong bodoh atau cah cilik. Cah cilik atau cah bodoh ditakoki 1 tambah 1 piro 5. Itu yang ngomong ada tapi hakikatnya enggak ada. Begitu juga Isa, Yesus, darani pangeran itu enggak benar. Tapi yang ngomong ada. Sehingga setiap kalimat yang salah itu istilah Quran itu iya kuluna illa napa kadziba. Atau istilah ning surat Kahfi kaburos kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi kalau kalimat itu kok salah, kok dikatakan orang itu menjadi kalimat karena ada yang mengatakan, bukan karena kalimat itu menunjuk satu kebenaran. Tapi kalau kalimat itu benar, maka untuk menjadi benar malah nggak butuh kalimat, baik dikalimatkan atau tidak, tetap itu satu kebenaran. Misalnya begini. Andaikan Allah tidak bikin manusia dan seisinya, Allah itu sudah Tuhan apa enggak? Sudah. Tanpa harus ada yang mengatakan Allah itu Tuhan. Makanya kebenaran sejati adalah Allah. Andaikan enggak ada manusia pun, Allah pun tetap Tuhan. Baik ada yang mengatakan Allah Tuhan maupun tidak. Tapi kalau berhala menjadi Tuhan, tunggu ada yang mengatakan, oh berhala itu pangeran, Isa pangeran. Ada yang mengatakan maka menjadi kalimat. Tapi ini menjadi kalimat yang salah karena hakikat Isa tidak Tuhan. Makanya disebut kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Maka menurut Quran itu kalimat itu ada 2. Ada kalimat yang menunjuk makna hakiki, yaitu kalimat yang benar, yaitu 1 tambah 1 2. Allah adalah Tuhan. Itu kalimat yang benar. Tapi perlu dicatat kebenaran itu tidak butuh kalimat. Sehingga andaikan Allah tidak bikin manusia dan tidak ada yang mengatakan Allah Tuhan, tetap secara hakikat Allah Tuhan. Paham ya? Tapi kalau yang mengatakan Allah 3, itu nunggu ada yang mengatakan Tuhan itu 3.
Berarti ada yang mengatakan Tuhan itu 3, tapi tidak pernah menjadi hakikat Tuhan itu 3. Makanya ada yang mengatakan, tapi tidak ada buktinya. Disebut iyaquluna illa kadziba atau kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Itu hebatnya Quran. Makanya kalau ada kesalahan itu pasti karena ada yang mengatakan. Bukan kesalahan itu barang yang bisa wujud secara hakikat. Makanya ada ayat yang jelas sangat-sangat eksak. Ini ku ayat Qul ja'al haqqu. Barang hak itu pasti ada. Wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Jadi wa ma yubdi'u lan ora tahu dadi kawitan. Apa al batilu barang batil. Wa ma yu'id lan ora tahu balik. Jadi barang yang batil itu enggak pernah ada. Baik enggak ada dari awalnya maupun enggak ada secara periode keduanya. Sama saya kita bedai. 1 ditambah 1 5 itu pernah ada enggak? Enggak pernah ada. Tapi ada yang mengatakan. Tapi kalau barang batil itu selawasnya enggak ada. Wa ma yubdiul batil. Barang batil itu enggak pernah bermula. Bermula saja enggak pernah. Enggak akan pernah lahir sampai kiamat pun enggak akan pernah lahir. Akan pernah terjadi enggak kalau Yesus itu Tuhan? Tidak akan pernah terjadi baik dulu maupun sekarang maupun nanti. Tapi yang mengatakan ada. Jadi disebut napa kaburat kalimatan takhruju min afwahi. Tapi kalau barang batil jelas ja'al haqqu mesti wa zahaqal batil. Barang zahaqo, barang batil pasti hilang. Mana nih hilang normalnya enggak ada. Meskipun yang mengatakan ada. Paham ya? Jadi kalau jawaban tak Quran, jare sapa barang batil ra ono. Sunggaran pangeran telu ya pirang-pirang. Maksudnya orang ngono sing mengatakan barang batil banyak, tapi barang batil itu tidak pernah ada. Paham ya? Mohon jelas ya. Jadi qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Itu yang paling terkenal di bawah ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Pasti barang batil itu bersifat sirna, bersifat tidak ada. Karena memang hakikatnya enggak pernah ada. Tapi yang mengatakan ada banyak karena kesalahan atau karena kebodohan. Menjelas. Mulane kula bola-balik matur, normale kabeh wong alim ku yo pinter balaghah, pinter mantek, pinter matematika karena Quran itu yo matematikane yo ono macam-macam yo. Semari bodoh terus dadi jimat. Maca Yasin kasihate iki, Tabarok kasihate iki. Dadi tobek terus. Ini kalau apa tersinggung ya biar atau tersinggung bias. Quran kok kabeh dadi napa? Kasihan. Sing paling ekstrem surat Ra'd. Nah, ono mati ra mati-mati. Wacana surat Ra'd insyaallah langsung. Nah, itu menyisakan pertanyaan fikih, termasuk pembunuhkah seperti itu? Karena penyebab. Kalau nanti takoki dokter, Gus itu ada orang yang secara teori itu jelas mati kalau nggak dibantu infus. Itu kalau saya mencabut infus, apa saya pembunuh? Karena saya tahu kalau dicabut pasti mati. Padahal kalau nggak dicabut, ya 2 hari lagi mati. Cuma gara-gara saya melihat 2 hari itu kepanjangan keluarganya nanti bayarnya banyak, tak cabut sekarang. Padahal nggak saya cabut pun 2 hari lagi. Tapi cabut, saya cabut dok, yang penting pokoknya cabut. Tidak saya tanya, saya ini kalau saya cabut sekarang membunuh apa? Pokoknya aja cabut. Karena memang Yus, mulanya sampai nak wong mati itu sangel mati ini kalau mau surat atau gelem saya yakin. Engkau tetap ditulis pangeran. Orang ini lama nggak mati, gara-gara Robin baca Ra'd tak cepatkan mati. Maka penyebab percepatan adalah Kiai A. Itu tetap ditulis, pangeran ditulis. Mulanya kulon termasuk Kiai sing ra setuju. Nak orang mati angel ben angel kono. Gak usah wacana surat apa? Kulo lho. Tapi gak kata sing wacana. Tapi nek kadang sing jalo ku anake kurang ya wis wacana ae suwen. Tapi kowe gawe perjanjian mbek pengen Gusti kula namung maca lho. Tetep terserah jenengan. Dadi tetep ya Allah kula tetep maca tapi terserah jenengan. Tetep lama ya gak apa-apa. Dadi ben gak tersangka napa? Yang paling repot itu masalah medik. Kalau nunggu sampai sekarang tuh bingung. Ada orang ya tadi bertahan kalau lewat oksigen atau lewat infus. Kemudian keluarga tidak kuat secara biaya atau medis mengatakan serono gunane tetap nanti mati. Nyopot itu termasuk pembunuh apa enggak?
Ya kalau sebagai orang alim bertakwa isem, ya pokoknya aja copot, semisal mati-mati. Karena kita secara fikih masalah kan kalau itu dicopot dan itu secara medis memang awal kematian, penyebab kematian kan ya tetap kita ini pembunuh. Tapi barang ini pembunuh, apa copot lah ya. Ya mati, wis tua, wis akut, wis komplikasi. Kalau kan ada santri dokter kata kalau sing ngaji kulo, dok rasa takok ngono, pokoknya penting aja cabut. Itu pernah di Al-Azhar itu jadi perdebatan. Ada mahasiswa itu zaman itu belum ada GPS ya, belum ada jaminan kesehatan. Itu kalau meneruskan infusnya itu 1 minggu itu bayarnya sekitar 70 juta. Nelpon ibunya, teman-temannya, ini diteruskan apa enggak? Jadi ibunya enggak usah diteruskan, saya enggak kuat. Tapi ketika para teman-temannya datang ke dokter itu enggak usah diteruskan. Ini pasti mati kalau enggak diteruskan. Kalau pasti mati ada yang tanggung jawab. Akhirnya nelpon ibu, Bu, kita tidak ingin jadi pembunuh. Jangan tanya lagi ya. Pokoknya coba kesniku. Akhirnya dia delay akhirnya masih sesuai mau dokter itu. Dokternya apa nyabut? Iku mati, rati cabut, rano sembiayai. Akhir kancane dihubungi do delay perkara dia wedi. Cincin tau pulau itu pelaku nih buatan. Jadi di antara solusi itu delik, maksud kula. Delik. Loh iya misalnya dicopot demi uang kan kamu tetap pembunuh. Takut bayar terus dicopot, kamu tahu akibatnya mati. Yang ngomong ahlinya, dokternya yang ngomong ahli khubro. Cara Mustafa ngalami ngono kan, mbok copot apa bubar wis misalnya. Copot. Cek druki mau mos ngomong. Oh, roken yang urip yo penting ngawur. Yo delik wae cara kula nggih. Delik wae. Tapi bareng delik gang 3 hari dikabari wis mati. Penting ra melok-melok. Ya ora takok dokter iku mau mbok copot apa mboten dok. Pokoke sementing delik. Karena memang fikih itu memang seperti itu. Fikih itu penyebab itu dihitung, penyebab itu dihitung. Makanya di fikih juga ada hukum begini. Fikih yo lucu kadang. Ana wong begal ning Sahara. Sampeyan delok teng Buyatul Mustarsidin, ada begal di Sahara di padang pasir. Oh jelas begal. Terkenal misalnya, ma'ruf bukan suudon, terkenal dia begal. Kemudian dia sakit. Kalau dikasih minum 1 gelas dia hidup, kalau dibiarkan mati. Maka yang ngasih minum adalah menanggung dosa kebegalan dia setelah sehat lagi. Karena harusnya dia berakhir dengan mati, tapi menjadi hidup lagi gara-gara dikasih minum. Mulanya jare Buyatul Mustarsidin, haram besar ngasih minum wong sing nak urip kok marai fasadin fil ardi, gawe kerusakan ning bumi. Mulanya Sufyan Ats-Tsauri itu tahu ada aparat negara itu terkenal dolim. Saroti itu aparat negara. Ono sing nerjemah polisi, tapi kan mesti polisi sakit polisi itu. Tapi nonton pokoknya aparat negara, tidak sabut terjemah polisi, jadi tentara, pokoknya saroti. Wae subuh niku terkenal dia tukang pungli, terkenal tukang pungli. Agar urip wis wong wis masalah. Jadi sebenarnya ora usah gugah, tapi ini wae salat subuh ora usah gugah. Pengiran dekne ra salat ora apa-apa, tapi nak tangi ngrepotno wong sing Sufyan Ats-Tsauri masyhur Sufyan Ats-Tsauri fatwane nek ana wong dolim turu ora usah apa. Kalau eling bapak, riyen kan sering teng Sunan Bonang teng ngene Sunan Bonang Tuban. Ana preman-preman turu, ya mono digugahi mbek wong-wong ben tangi wae subuh jare bapak ora usah gugah. Malah nak turu ora iso apa-apa, wis ben turu wae. Tangi malah bulat. Itu ya ilmu di. Karena tadi Allah itu ngitung sebab. Kalau orang fasik tadi menjadi hidup karena kamu, maka kefasikan berikutnya Anda harus ikut tanggung. Apalagi orang ini punya track record nopo fasik. Sebarno ae. Tapi kira usah mateni. Yes meneng. Pokoknya cuma ini terus anti kemanusiaan. Justru kita ini pro kemanusiaan karena kalau dia hidup akan menjadi begundal yang membahayakan manusia. Orang mau berpikir aneh-aneh. Soalnya itu lama, Dewi Buya, orang usah dikei ngombe, barno. Tapi nak sing terkenal fasik, oke, terkenal fasik, ma'ruf bukan. Tapi kalau iso fasik, iso ora, ada kemungkinan baik dah ya kayak ngombe. Kayak ngombe, orang harus sadar kayak syarat, awas fasik menah. Dan memang angel ya, masalah fikih yang mirip-mirip seperti itu memang angel ya, karena nopo kayak iya, kayak enggak gitu.
Apalagi kayak kasus anak Al-Azhar tadi, yang ngomong ibunya, saya tidak kuat kalau bayar segitu. Lah terus putih bu dicoplok napa boten kita serah jenengan Dik kula pun boten saged mikir. Para mahasiswane do ditakoki mbek dokter ini gimana ini? Boten ngetos dok, pada kula pikir riyen terus do delik. Kangen-kangen kok pinter solusine niku. Badhe kula tiru niku kula ana problem ra iso jawab ngene kok. Solusine kene apa? Delik. Ya bukan masalah, yang penting ilmu nih. Mereka penting kira ilmu. Nak terlibat nyoplok berarti terlibat pembunuh. Angel panjang nak bab ngoten niku angel. Wis mulane saniki alhamdulillah wonten GPS, wonten macam-macam. Setidaknya enggak ada beban ketika ono infus terus-menerus mergo dijamin GPS. Dan nganti mati kan gak apa-apa ditanggung GPS. Lalu ulun sering digugat kiai-kiai, jadi cara jenengan GPS itu halal atau haram? Karena akadnya itu gak jelas, gurur. MUI kan tahu fatwa haram, iya toh gitu. Terus sesuai dicabut, mergo akadnya terus GPS ngakatno semua yang urun berarti membantu yang gak mampu. Sing urun diniati sedekah. Jadi ora perlu arep-arep, aku bayar terus gak tahu loro, kenaan sing loro kok kepengin. Tapi wong saiki pinter-pinter, bareng anake loro lagi daftar roh GPS. Mau nak loro ya ora. Nak cara kula mboten haram lah. Cara kula nak jenengan mampu ya derek mawon. Niati sedekah nak kira loro ya niat sedekah, nak kowe loro ya tau nganggo wong tapi barangmu ya dienggo wong. Tapi fatwa MUI cara kula nggih benar ya. Cara kula memang harus dikatakan haram. Tapi kalau semuanya niat menyumbang negara atau saudaranya yang membutuhkan maka hukumnya halal. Jadi intinya iku mbok ngomongno halal wae. Tapi masalahnya wong sing medhit itu ya akeh, jare kadang-kadang malah alup-alup wis bayar suwi kok gak loro-loro. Dadi rugi. Sehat kok napa? Rugi. Memang niku jadi masalah gitu, tapi cara kula baru kayak GPS itu gak ada kekhawatiran mau infus soplok barang dulu. Kula kan mergo kan gak kuatir lama kan karena ada yang napa? Nanggung. Sama GPS mboten. Tujuh mawon ge gampang ge. Maksudnya setuju itu tidak harus terus melok GPS, sementara cuma haram. Dulu kan pernah difatwakan MUI haram, kemudian dicabut fatwa itu. Karena di GPS akadnya dibenahin, yaitu akadnya bukan ijaroh atau bukan bek akan mendapat fasilitas kesehatan, tapi kalau niat apa? Sedekah. Sehingga kalau kita tidak pakai, biar dipakai saudara kita yang membutuhkan. Kalau kita yang pakai, kita menerima sedekahnya saudara kita. Paham ya? Artinya dilatih seperti itu, kita sebagai bangsa dilatih seperti itu, saling mengikhlaskan, saling meridho. Meskipun ya kadang hakikatnya tidak fair, tadi Anda urun sudah 10 tahun nggak pernah sakit, ono sing melok GPS lagi 1 bulan, loro gak mari-mari, berarti ini kan habis banyak, kue ra tau enggak? Ya, tapi nak kue rugi kan lucu, tong sehat kok getun. Paham ya, jadi cara kula ora usah napa, ora usah berlebihan, guys, biasa mawon. Jadi nak nyembah liyane Allah atau melakukan kesalahan disebut wa takhluqu naifka, kamu menciptakan kesalahan. Karena kesalahan tanpa diciptakan manusia tidak pernah terjadi, karena hakikat kesalahan adalah tidak ada. Oh, okay. Fakta Tuhan 3 ada enggak? Enggak ada. Fakta berhala atau lata uzza Tuhan ada enggak? Enggak ada. Berarti hakikat kesalahan enggak pernah ada. Tapi yang melakukan kesalahan ada. Maka Allah menyebut wa takhluqu naifka, kamu yang bikin satu kesalahan. Yang harusnya kesalahan itu dalam hakikat tidak ada. Fatahu mongko golek sira kabeh inta wahi ana ing pesane Allah rizqa ing rezeki utubu tekse golek sira kabeh. Innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna ora miliki sapa wong akeh laku maring sira kabeh rizqa ing rezeki layak diruna tekse ora kuwasa sapa wong akeh. Ajar zuku yang tong rezekeni sapa asnam kum ing sira kabeh. Pokoknya berhala atau siapa saja yang kamu tuhankan itu tidak bisa memberi rezeki. Fatahu mongko golek sira kabeh inta wahi ing kersane Allah rizqa ing rezeki. Utubu tekse golek sira kabeh ing rizki minhu sanging Allah. Wa budu lan nyembah sira kabeh ing Allah, wasyukuru lan nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turjauna den balane sira kabeh. Wa entu katipu lamun mendustakan sira kabeh tu katipu tekse gorono sira kabeh nek ingsun ya ahla Makkah penduduk Mekah. Di zaman iku kan penduduke Mekah wis dikitopi di Mekah.
Tapi hakikat khitab Quran semua manusia ila yaumil qiyamah. Mergi ahli Makkahnya di konteks saat itu, pada konteks saat itu. Tentu yang dikhitabi adalah ahli Mekah. Tapi Quran yang untuk semua ila yaumil qiyamah. Fakot kadzdzaba mongko teman-teman gorono sapa umamun pira-pira umat min qablikum sange sedurunge sira kabeh min qabli saking sedurunge ingsun. Wa ma'al rasuli lan ora ana wajib ing atase rasul lan ora ana iku wajib ing atase rasul ilal balahu kecuali utawi nyampekno al mubinu kang jelas. Ya apapun penolakan mereka yang penting kita sudah menyampaikan. Ayil iblahu tegese nyampekno al bayinu kang jelas. Fiha tainil qissataini iku tetep ing dalem ikilah cerita loro. Cerita tentang Nabi Ibrahim tasliyatun utawi ngerem-ngerem utawa ngekei nasihat sing ngayemno. Tasliyah nu maknane nasihat sing ngayemno lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya penting yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah caranya yakin gimana? Tak warai kena ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali ku jalur akeh. Alim ya iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat ya iso dadi wali. Syaratnya ridho ora kepengin sugih. Ya syaratnya melarat dadi wali ridho ora terbersit kepengin sugih ya ora tau muni lho umpama aku di dhuwit ora dadi wali, muni umpama tok wis ora dadi wali. Dadi fa inna law taftahu amala syaiton karena mengatakan umpama iku wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nah alim syaratnya hafal Quran, hafal ribuan hadis. Ayo nak zuhud syaratnya ra di HP, ra anan. Nak fakir ra oleh diangen-angen ae milih ndi? Apa rasa dadi wali? Enggak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering ngeritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji takrib. Akhirnya elinge pangeran suwengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sementing la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cawe wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa? Seneng Allah itu maknanya seneng ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Bahkan harus gitu. Itu senang Allah kok aman. Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak ono sing darani wali. Ono darani wali ono salam template. Wah apa-apaanan. Lan cara bapak kula saking kerase. Lah wong darani wali ndek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali ku sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya Ruhin mu'allimno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam templek terus ngapalno merek rokoke Ruhin. Misale rokoke apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa coba? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji. Carane sesuci piye, carane zakat, piye yang wajib zakat apa saja. Carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa wong alim kalah mbek wali. Kula niki diceritani Gus, kula nek wong alim Gus. Jejer mbek wong terkenal wali ku ora salaman bedene. Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah kere, wah kowe padha wae wong alim kok kasut to. Nek kasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku sing. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah suwengi terus piye? Allah bikin aturan. Kamu suwengi ning masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus saya Allah dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sungi di masjid mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya, habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi yas'alunaka 'anil anfal. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anlillahi khumusahu wa lirrasul 1/5. Ada yang tanya lagi, wa salunaka 'anil makhid.
Istri saya cara ngakad tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Ditanyakan. Ada yang kaya usul ya Rasulullah duit kulo kathah lalu tak kasihkan siapa? Yasalunaka madayun fikun. Ora kok terus eling pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bariku keturu. Bariku makan-makan ora ono ngono. Coba jika seseorang terkenal wali itu paling untung udekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak kowe kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Kowe cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan di hadil ummah, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis dungo, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya, iki halal, iki haram, iki sholat begini nggak sah, ini sah. Pokoknya mulang aturan-aturannya pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, kilakuma ala khairin, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fayatuna waha, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah, insya'a ajaba wa insya'al. Lah, kalau Allah mengendaki ya disebadani, kalau enggak ya enggak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge Nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi Nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan. Caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu wudu. Dulu tawaf itu bawa hubal lata. Dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang. Cong tawaf itu aturannya gini. Enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali, baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang, enggak boleh megang Isaf dan Nailah, harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya sahabat itu dulu enggak mau disuruh sa'i. Ndak ya Rasulullah, kita ada sa'i, tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau sofa setarnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah, itu nama berhala. Terus Allah menurunkan inna sofal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam enggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang enggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa, karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Apa? Aturan main. Lho kula wingi pasaran wingi niku kula mucal napa sampean tadi. Kula mucal Minhajut Thalibin. Karangan Imam Nawawi. Kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali. Nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nah kula tak ngamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno slamet. Wong belajar ya ora kok ndongakno slamet. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye lagi ndongakno slamet. Wong isi iso ora mesti slamet. Iki rong iso apa? Ya iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno slamet. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, tak kok syarat rukunnya haji, baru minta didoain haji mabrur. Ini ndak masyarakat tahu-tahu minta haji mabrur. Oh nak tonggo kula tak pisau itu. Untung ngomong Rembang rawat tak kula. Dadi ora ono sing wani. Agar mereka haji, Gus kula badhe haji supaya sah piye Gus. Tak ulang. Tak ulang tenan Gus. Selain tentu belajar di manasik. Paling ndak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak teko ning manasik ku dirungokno. Napa? Kadang ya ora teko ning manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat, kiswah Ka'bah itu mulat tohah bitit. Kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu enggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji marugi kalau gitu terus dongo nangis. Belum nangis servisnya akeh. Itu apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing juk dongo sugih, ini nangis tenanan oleh nyangone luwe akeh.
Nah, cara bapak nangis wis ruwet zaman wis ora nangis anak dadi kiai. Pokoke ulang nek ra gelem wis ben ngono. Tobat song ini tobat ya mareni uteknya niki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesuk ono wong ra iso salat, ih dongakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ro Fatihah ro ya kabeh itu ono urutane. Ya itu ulama. Jadi makanya Rasulullahnya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika Allah nyifati Rasul itu apa coba? Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang pangeran itu yaslu alaihim ayatika, membaca ayat-ayatmu, artinya apa coba? Mulang kan? Wa yuzakkihim, membersihkan akhlak-akhlak mereka, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya sampai 3 kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. Yaslu alaihim ayatika, artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhum, artinya apa? Mulang. Wa yuzakkihim, bersihkan mereka, membina, artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak sarang yang idolakan saya itu, Gus, saya ingin di depan multazam jenengan berdoa. Saya yang amini karena doa jenengan mustajab. Mohon ngaji sih, nah ngaji kok tak dongakno, nak eling, nak ora ya wis. Ya guys, oke, jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau enggak salah pas itu di Mekah deh. Ulang Bukhari guys. Kalau ngaji Bukhari pinjen, ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga teng arep multazam. Kula donga sederhana Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah, purun mulang mboten kedonya. Ayo amin ya, amin. Padahal di antara mereka kita ada sing donga pengen rabi, berkata wis tuwa. Ayo kula dongane ya Allah. Ini di depan multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi, purun mulang, purun napa-napa teng masyarakat. Wis iku tok amin amin pun bareng. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa taala. Coba kamu berani enggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia. Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani harame zina. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikwetok, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana terserah gayanya kiai masing-masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara di guantung, mungkin ada corak penyerot. Dadi roken duwe pinter meneh dakare apa dikwetok. Barokahnya tahdzir seperti itu, berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang enggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang enggak bodoni mergo apa jare ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif, kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong tekone masjid sudah jeleng apa tok terus gak jelas ilinge iku perkara apa? Lu kalau itu selingan enggak apa-apa Kang, ya 1 jam, setengah jam. Liyane iku ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, lah tapi kalau boten sakit ya nyewa kan ono wong nganggur-nganggur ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih. Ojo nyewa aku wis kiye gedhe larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho kula ra narep lah wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiye gedhe. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai ngundang kiai cilik ae. Kiai gedhe ku resiko. Ya misalnya mulang fikih ngongkon aku. Wong wis sepakat. Nah, kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya? Kowe piro, Mas? Nyoro, malah jare Mbah Mun kiai cilik ku tak bangel sugih. Kok nak kiai gedhe wong nyalami templek sithik ku ya isin. Nek kiai cilik ku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit nek kiai cilik ku ya sakit. Tapi salah ilmune ra ngontapi akhirnya ya sedok kono wae makome sedok kono. Ya saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi enggak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu itu biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira enggak ngaji tasawuf? Ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf gejol-gejolokan. Sama tak cerita Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Itu nak gejol-gejolokan fikih lucu. Kira rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa. Imam Syafi'i itu sering dolan ngene Syaiban Ar-Ra'i. Dia ulama sufi.
Sampai muridnya gremeng, mislu katas al hadal badi. Sak jenengan takok wong desa ben. Jadi Imam Syafi'i ben. Takok aneh kan. Mata taqulu fi zakat. Zakat cara kowe piye? Dan Habib Umar Hafid itu suka mengutip perdebatan Imam Syafi'i, dialog Imam Syafi'i dan Syekh Ar-Rawi. Saya juga suka karena saya sering melihat itu di Ihya, di beberapa kitab ada. Mata taqulu fi zakat. Zakat menurut kamu gimana? Ala madzhabi aw ala madzhabi. Menurut madzhabku apa madzhabmu? Jare Imam Syafi'i. Ya cara madzhab apa? Lah madzhabku wis roh dhewe. Lha apa takok kowe? Ya rada cangkem elek tapi lucu, Dur. Nak cara aku ya zakat itu wajib kanggo sapa wae, cek kere, cek sugih ya kabeh wajib zakat. Lah terus aturane pangeran piye? Mosok wong kere wajib zakat. Lah apa melarat mesti dunyane halal. Ya iya sih, tapi yo mosok wajibna zakat. Ya jare takok. Nak cara aku sebenarnya ono bener, saiki aku takok. Wong melarat iku dunyane mesti halal to. Saiki misalnya ono lapangan ning desa terus ono dangdutan mbok pengajian mbok khol. Mau tuku rafiat tok. Terus digo parkir, lapangane sapa? Aku takok. Lapangane sapa? Sak desa kan? Modekne tuku rafia terus koyo berhak sing entuk dhuwit kok parkiran. Lah nek dene alasane lho aku fakir, apa fakir sak desa kowe tok? Mestine kullu fakirin fitil qaryah untuk saham. Ya to ora? Ya soal dekne sing kerja untuk paling akeh lah mergo tuku apa? Tapi nganggo lapangan tanpa pamit sak desa terus koyo paling kuwasa. Hasilnya piye jajal kan? Misale kowe Malioboro ana lapangan utawa apa? Alun-alun utara selatan. Terus kowe mau modal tuku rafia mbok go parkir. Iku milkul amah apa milkuka? Jawab. Milkul amah berarti semua orang berhak. Paling sira berhak sandi mbek Pak Jokowi mergo sugih. Terus hasilnya mbok bagi wong melarat sak desa apa mbok pek tok? Jawab, gak usah izin, biasa wae. Lah iku hasil sangka harta bersama apa sangka donyam dhewe? Ayo jawab. Kok terus kok mulai dari apa nak wong melarat dunyane mesti pemenah wong melarat engkek tukang gasap. Misalnya Ruhin dadi kondektur bis. Sing numpak kanca jalalen separuh digratisi gak mbek Ruhin kira-kira. Digratisi. Bise sapa gitu. Kere engkek. Ya ora. Mboten kok sampe bayar santai mawon, santai biahmu. Utawa wong melarat supir Ruhin nggawa rentalan mobile wong. Terus aku pelu, aku tak derekno santai. Iku gasap to ora. Wong ra melok duwe kok nyilai. Wong melarat dosane ya kemle jare seven ro cara pendapat kula napa pendapate jenengan? Ya cara pendapatem nak pendapat kok wis roh. Wong melarat lah wajib zakat. Nah iku jenenge wong sufi. Wong sufi sing roh fikih. Jare Imam Syafi'i sakjane sufi yo ngene iki, sufi waras iki. Maksudnya wong sufi tapi cek roh fikih. Jadi misalnya kayak melarat terus Jumatan kok wudu mikir iki banyune sapa? Sing bayar listrik sapa? Urun 2.000 buat 3.000. Paling enggak ya make itu ya urun. Ora tambah sufi tambah juga alasan melarat. Oh, kewajiban dong suge-suge melarat bagian rusak wae. Bareng kerane putung nggak ngerti dakok ngono wae. Kondo panitia masjid, Pak, kerane rusak, Pak. Semare wong sugih do medhit, melane masjid rusak. Mergo melarat lah ya medhit. Lho melarat yo akeh dosane masa melarat terus. Saya contoh gampang ngelola parkir aja coba. Itu lapangan ini siapa? Lapangan umum apa edekne? Kok iso terus wae edekne mau urun apa coba? Rafia gini. Rafia udah hasilnya. Rafia gue rusak gulung. 10.000. Piro? 5.000. Untuk ae piro kan? Sewengi misalnya ono dangdutan. Untuk piro, Mus? Untuk nak piro? 500.000 untuk angsal. Terus duit 500.000 songko mentasarufkan lapangan. Iku edene tau sak desa. Tapi sama ini sudah berjalan tak anggap baik. Engko nang terus sing melarat do demo. Jare ngajine Gus Baik dibagi ya mari fitnah ya ora ngono mau aku cerita ben roh dosane ngono aja kok dadi gerakan apa? Wah mari fitnah kok chaos Indonesia. Maksudnya ben ngerti hukumnya pangeran apa? Paling enggak gelem istighfar napa? Gelem napa? Istighfar. Lah soal wong liya tak mau cek mentolo melarat tok doyak-oyak. Maksudnya kalau dari Imam Syafi'i jadi, ya sakjane hukum ngono, tapi kan terus lucu. Aku iki dari Imam Syafi'i, aku iku kodi, mosok wajibno zakat wong melarat kan yo dadi aneh. Lah terus mustahike sapa nek wong melarat dhewe muzaki. Jare sebenarnya ya mau jare takok. Tapi akhirnya lucu. Dua beliau akhirnya. Terus dari Imam Syafi'i,
Ya fikih ngene iki sing marai atiku bener. Aku iku fikih pemerintahan ya zakat iku ditarik wong sugih, dikekno wong melarat. Nek sing melarat zakat mergo ngrasa donyane syubhat ki alhamdulillah. Mulane dhisik iku wong nak nyifati pangeran, nak nyifati wong apik piye? Alladzina yunfikuna fis sarra wadharra. Lah fikih wae sing wajibno infaku fis sarra. Nah cara Quran ya ora wong apik alladzina yunfikuna fis sarra wadharra. Pas seneng ya sedekah, pas dorok melarat lah ya sedekah. Ya, terus akhirnya kelop. Tapi Imam Syafi'i kan fikih pemerintahan kan gak mungkin memaksa wong melarat zakat. Kirilah ya tukang ngemel zakat. Ini kan jeruk makan apa? Jeruk. Sehingga terus ada disiplin ya, ada muzaki, ada mustahik. Itu cara fikih. Tapi nak cara tadhirul mal. Nggih cara tadhirul mal nyucikno donya wong melarat lah ya donyane akeh sing ora suci. Lan kula suwun nggih zakat. Maksudnya nak kowe kok hasil parkiran kok 500.000 ya zakatno piro nak 2,5% piro ini. Kacau mikir memang Mustafa malah. Piro 10% 500 kan 50 ya. Piro? 50. 2,5 piro? 2,500. Lah sik kula lebokno kotak masjid karena lumayan giling-gilingan paling ndak dadi robana dzalamna anfusana ngrasa salah. Atau ketemu janda-janda ning pojok desa ora duwe, Pak, Bu kayak 50.000. Duit apa cung? Jadi kafarah sampai duit saham neng lapangan. Pemana ibu-ibu, nak canom rasa kei, wes biasa bal-balan, gue tahu nganggo lapangan. Nak ibu-ibu itu ramelok tahu apa? Bal-balan. Jadi kan lumayan gue ngimbangi apa? Tapi aja terus demo ya, nak nong parkir ya. Barno wae, muga halal gitu. Cuma ini cerita, uang melarat lah. Sakjane, aja muni wajib ya apa? Sakjane. Kanjeng Nabi nu tiyang pundi Mekah, yakin nggih. Hijrahnya teng Madinah yakin. Tapi sanate hadis niku liwat Irak, Kufah. Pemale sanate kula jenengan mesti liwat Kufah. Mergo ndelalah akabiru ashabi Rasulillah niku sing urip teng Madinah niku namung Abu Bakar 4 tahun setelah Kanjeng Nabi kabundut. Umar 12 tahun. Utsman sekitar 4 atau 5, mendekati 5. Bareng niku Sayyidina Ali nu urip teng Najaf, teng Puti Kufah. Sayyidina Ali urip ning Kufah duwe murid golongane Abdurrahman bin Habib As-Sulami. Terus beliau duwe murid Imam Asim. Imam Asim duwe murid Imam Hafiz. Mulane sanadu ahli Kufah iku akrab min sanadi ahli Makkah. Tak lucu. Wong Mekah, Ibnu Katsir ku qoriun makiyun nggih. Rungokno nggih. Ibnu Katsir itu qoriun makiyun. Tapi tuke Nabi bulete ra karuan. Padahal dene wong Mekah. Mergo apa? Ora ana sahabate Nabi akabiru sahabat urip ning Mekah. Kowe tumbuk sejarah Abu Bakar urip Mekah mboten kan. Umar yo ora urip ning Mekah. Kabeh al-Asra al-Basari Nabi Jannah ora ana sing urip. Sing ning Mekah nyuwun sewu sahabat kelas kedua kaya Abdullah bin Sa'ib, orang-orang yang enggak populer. Sehingga Ibnu Katsir nak ape tok Kanjeng Nabi muter-muter. Ibnu Katsir terus Mujahid terus Abdullah bin Sa'ib terus Ibnu Abbas ngaji mbek Ubay bin Ka'ab lagi tok Kanjeng Nabi. Sementara Kufah sing luwih adoh. Sangka Mekah, sangka Madinah cepet mergo ning Kufah dinggoni sinten Sayyidina Ali. Sayyidina Ali urip ning Najaf riyen darani Kufah. Mulane sanad sing paling parah ku sanate Imam Hafiz mergo Hafiz an Asim an Abdurrahman As-Sulami an Ali. Langsung Kanjeng Nabi. Lha iku pangeran kersa. Mergo do dhisik udah berburu afalam yasiru afalam. Mergo wong alim-alim termasuk Sayyidina Ali ku berburu kepengin roh Mausul iku piye. Babylon piye mergo ma unzila alal malaka ini di Babila Harut wa Marut. Lah Babylon tukang sihir termasuk Saddam Hussein niku senengane sihir, senengane santet. Mergo sing mandu dekne tukang sihir. Sampeyan agak roh, nak kula roh, kula kiai. Dadi Tikrit Babylon niku riyen tukang sihir. Di kota Babylon niku gudange napa? Sihir. Niku pertama ditemukan itu oleh riwayatnya Sayyidah Aisyah. Jadi ada seorang perempuan, bojone iku ilang. Bojo lanange iku ilang. Ilang terus dikandani dukun kon nguyuh ning tanur, nguyuh ning gone pawon niku. Sing ana genine apa jenenge? Mari nek bahasa Indonesia dapur iku bangunan omah ya. Apa mustara kowe dhisik? Kluweng ya. Kon nguyuh ning kluweng. Bareng wong wedok wis nguyuh ning kluweng kon maca mantra iku mlebu alam liya. Termasuk ning alam iku ketemu bojone. Ternyata orang-orang yang sudah mati di situ itu dadi buruh ning kono. Tapi aja lebokno Nyiloro Kidul lebok-lebokno. Terangno terus wong mak sugihan macam-macam to wah yo klenek. Mboten iki cerita ilmiah mawon.
bareng ketemu bojone dijak mulai ra gelem. Ternyata nama yang populer di situ Muhammad, yang paling ditakuti di alam situ wong sing jenenge Muhammad. Akhirnya dia penasaran Muhammad itu sapa? Kok populer ning alam iku ditakuti. Akhirnya dia lah ning kono dia menyaksikan jagung ditandur langsung urip, klopo ditandur langsung buah. Pokoknya semua yang ditanam tuh satu hari itu langsung buah. Akhirnya dia balik ning alam nyata. Goleki jenenge Muhammad ku sapa. Akhirnya rawuh teng Madinah, Kanjeng Nabi lamun wafat, dekne nyeritakno iku teng Sayyidah napa? Aisyah. Terus wong roh maknane wa ma unzila alal malakaini bi babila haruta marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Terus fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Termasuk khase sihir iku dukuni guna-gunani wong ben pegatan. Nek ana pasangan ayu, pasangan macam-macam kadang didukuni ben pegatan. Ngene kena di bojo ayu hati-hati mari pegatan koyo ruhin niku dadi perkara. Dadi ngono iku ono, tapi ngono iku ya ora mesti santet, tapi ono di antara khase santet itu apa? Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Mulane wong hati-hati nek jodohan ya ndonga, perkarane mungkin ana wong sirik diwirid ben apa? Pegatan. Lah nek bojo melek rasa kuwatir insyaallah wis ora ono sing mirit, paham wis ora ono apa? Dadi iku pangeran cerita ngono iku alam sihir. Tapi terus Allah balekno ning alam tauhid. Wa ma hum bidori nabihi min ahadin illa bi'idznillah. Wis kira usah kuwatir sihir, ora usah kuwatir santet, iku ora bakal terjadi tanpa izine. Tapi apapun itu Babylon itu kota sihir. Mulane Ibnu Umar ora percaya wong Kufah. Kufah klenik. Kufah iku apa? Klenik ora percaya. Dadi ceritane Sayyid Husain, putrane Sayyidina Ali niku diparani tiyang Kufah. Jarine lho. Ya Husain, kita ini ada 30.000 orang siap beat kon dadi Amirul Mukminin. Kuwi gelem dipimpin Yazid. Dadi wong Kufah wis wan Sayyid Husain. Ya Sayyid Husain jenengan mau ampun purun dipimpin Yazid, monggo lah urip teng Kufah. Penak teng mriku, kula angkat dadi Amirul Mukminin. Nah, akhirnya Sayyid Husain karena beliau masih muda, konfirmasi sowan cara saiki sowan teng Ibnu Abbas, berarti teng Palik ya. Palik misanan kan Ibnu Abbas kan misanane Kanjeng Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdullah bin Abbas bin Abdul. Berarti Ibnu Abbas itu misanane Kanjeng Nabi. Berarti nak Husain putune Nabi pernah mbah nggih. Mbah misanan nggih. Nggih. Nggih to Fatimah mawon Sayyidah Fatimah mawon ngundang Husain kan Pak ngundang sinten Ibnu Abbas kan Pak Lik. Sampeyan nasab yo ora hafal ngene nang muni seneng Kanjeng Nabi umpama. Sayyid Husain niku bin Ali. Nak ibuke Sayyidah Fatimah berarti Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Berarti misanan kan sederajat. Berarti Sayyid Husain wajar kan sowan sinten? Penambah nggih Mbah Misan. Niku jare Ibnu Abbas dawuh ngeten. Ning ndi cung Kufah. Al-Kufah la tafi. Wong Kufah ora ono sing bener. Senengane cidro. Senengane nyulayani apa? Janji. Gak seneng. Apa kowe ra eling apa yang diperlakukan wong-wong Kufah mbek bapak? Sayyidina Ali nyuwun sewu kapundhut di Najaf juga karena dibunuh. Lho ngono kowe kok ape moro ndi Kufah? Ndelalah tenan, muk diakali cara diakali tok Karbala. Sayyid Husain dibantai. Mulane Karbala Irak iku gone balak, engko dipasutno mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Yusa, sampai Nabi Muhammad, sampai Ibnu Abbas. Mulane wong alim nak krungu Irak rusuh ku gak kaget. Wong negara dipasutno mulai Nabi sampai entek. Iki khase analisise wong alim. Tapi wong saiki sekuler kabeh ora seneng analisis model ngene iki ku. Gak seneng. Wis pokoke model sekuler karena berebut minyak. Wis ngono-ngono tok pokoke ngono wis ora konflik karena berebut. Tapi wong alim ku ora ana kota dipasutno wong saleh akeh kaya Irak. Mergo Sayyidina Ali dikapunduti yo ning Irak. Sayyid Husain dikapunduti. Dadi Irak ku kota paling akeh dipasut. Mergo kunane kuno duwe Babylon nggon sihir.
Mulane ada saiki ana kiai ndongakno Irak supaya damai ngene nak wong alim kuwi apa iso kutha sing dipasutno Nabi sakmono lagi damai. Mulane wae ana ndonga ngono muni. Amin tapi rapati tenanan Gusti umume muni amin tapi kula ora tau yakin. Aku wong alim ora sejarah dadi ya semono. Paham ya, jadi mulane yo afalam yakunu yarona wis kunane kunon. Wa ma unzila alal malakaini di Babila Harut wa Marut. Apa meneh ning Musol kerajaan sing ning nggone Babylon nate wonten tiyang jahat namanya Bukhtanasor. Nah, ejaan Latin Nebukadnezar. Nebukadnezar itu dhisik pasukan sing menghancurkan Baitul Maqdis. Jadi artinya wong ning Irak kok kakean wong masalah, kakean wong. Saiki wong do empati be Irak, mergo amen rusuh ora barbar. Wong kula lahir tahun 70, iku mulai cilik mulai paham yo rohku ya Irak perang be Iran. Rodok paham ambek Amerika. Saiki ya be ISIS perang terus yo kok ora kesel. Yo kok rantek. Artinya kalau cerita mawon, orang bisa menganalisis secara sekuler itu karena minyak, karena politik. Tapi kalau orang alim itu bacanya sederhana. Dhisik Ibnu Abbas komentari Irak Al-Kufah la tafi. Wong Kufah ora tahu jujur. Ya sampean saiki terserah aja ngaji kula apa milih analisis model wong alim apa model sekuler, apa model ra roh ya semonggo iku wis. Tapi gue iling-ilingan ya. Inna fi dzalika la ibrah. Pokoke ilmu dadi napa? Ibrah. Nggih pokoke kula suwun ilmu dadi napa? Ibrah. Lha iku barokah keluyuran wae, barokah keluyuran dadi wonten Babil, wonten Kufah, wonten Karbala. Nah darani Karbala ini mergo dawuh Said Husain. Said Husain niku bareng badhe dugi Karbala tangklet sampai pengawalin. Itu mana? Maksudnya itu mana? Niku Karbala. Fa wa inna hadza karobun wa balaun. Inna hadza karobun wa balaun. Jadi Said Husain mau maca Karbala, karobun niku susah, balaun niku musibah. Terus disingkat dadi napa? Karbala. Tenan lalah piyambake kapundhut teng mriku. Nek iki ben sejarah ya wis akhire dadi Karbala. Ya wis ngoten niku sejarah, tapi kunane kuno mulane sampean ora usah urip ning Irak. Tapi yo ngono, tapi pangeran ngersakno ngono. Pusate ilmu riyen niku Kufah, mergo wonten Sayyidina Ali, wonten Imam Syafi'i lahir teng Baghdad. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir teng Baghdad. Mulane itu yo bingung. Jare nggon balak tapi ketuane wali yo teng mriku. Nek film-film Jin Aladin yo Baghdad padha. Ya semoten niku. Yes wae sunnatullah falan tajdali sunnatillahi tabdila walan tajdali sunnatillahi napa tahwila. Yes wae sementing wa awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ara'aita ana to ngerti sira Muhammad akhbirni tegese kula aturi nyritakno sira Muhammad. Man iku sapa ittakhadha kang ngalap sapa man. Akhbirni man ing wong ittakhadha kang ngalap sapa man ilahahu ing pangerane man hawahu ing hawa nafsune man. Maksudnya niki ditaklib ya manit takhudha hawahu ilahahu wong sing menuhankan hawa nafsu mahwiyahu tegese barang sing disenengi man kudima den disino apa al maf'ul sani maksudnya ilahahu mestine kan nak cara redaksi biasa napa ittakhudha hawahu ilahahu li anahu krana saten maf'ul sani ka ahamul luwih penting wa jumlatu man takhudha uta jumlah man takhudha iku maf'ulun awalun iku dadi maf'ul awal li ra'aita kedila fatraita wa sani ku afa anta takunu alaihi wakila mesti jumlahe dadi maf'ul afa anta ana ta sira iku takunu ana sira alaihi ngatasi wong sing kelakuane ngene iki ana iku wakilan iku wong sing dipasrahi hafizan tegese wong sing jaga tahfaduhu kang jaga sira hu ing ikilah man anitibai hawahu saking nuruti hawa nafsune wong. Mat kowe ora wong sing tukang jaga wong liya lah, tegese ora iku urusane dhewe-dhewe lana amaluna walakum napa amalukum. Am tasabuna ta nyangka sira Muhammad an aksarahum ing sak temene aki-akiye penduduk Mekah. Yasmauna iku gelem krungu sapa penduduk Mekah sima atafahum ing kelan krungu faham. Aw yakilun utawa gelem diakal sapa penduduk Mekah. Maing perkara takulu kang ucap sira Muhammad lahum maring penduduk Mekah. Mat apa nyangkamu wong Mekah ndek akal wong ora jare pangeran. Dadi pangeran ngenyek wong Quraisy sing ra gelem iman. Mat mangsamu wong Mekah ndek akal tapi ora ndek akal blas. Inhum illa kal anami balhum adl.
Inhum ma'hum ora ana te penduduk Mekah riyen ila kal anam kecuali koyok kewan. Balhum bale utahe penduduk Mekah adalu luwih sesat apane sabilan dalane. Malah jabek kewan akhtau tegese luwih salah apane tarikon dalane. Minha dibanding an'am. Li anaha krana sak temne an'am iku jek tangkodu nurut sapa an'am utawa apa an'am liman maring wong ya ta'ahadu kang ngrumat sapa man ha ing an'am. Iki apik kebo mbek sing ngrumat nurut. Manusa iku sampai sing ngrumat rupane apa mboten apa? Nurut. Dadi pangeran nek sing nyak manusa entek ngamek inhum milakal an'ami balhum. Jek apik kebo jek gelem nurmat sampai sing ngrumat. Asu diceluk sing ngrumat moro. Abu Jahal diceluk sing ngrumat ora moro. Mulane balhum adallu napa? Sabila. Li anaha kron sak temne an'am iku tangkodu iku nurut sapa apa an'am liman maring wong. Ya ta'ahadu kang rumat sapa man ha ing an'am wa hum utawi kabeh utawi penduduk Mekah riyen Quraisy iku layuti una iku ora padha utawa kafir Mekah iku layuti una iku ora padha nurut sapa penduduk Mekah maulahum ing tuane penduduk Mekah almunima kang paring nikmat alihim ing atase penduduk Mekah. Lah niki bukti nek teori kula bener nak bar geografis tarifiyah nak bar daerah sing kaitane sejarah mbok pelajari saiki belajar secara geografis sing diakibat ahkam fikih sing diakibat hukum napa fikih. Mulane Allah nerangno alam taro ila rabbika kaifa mattaz zilla walau syaa la ja'alahu sakina summa ja'alna syamsa alaihi dalila. Alam tarono to orangan-angan sira tang durangan sira ila rabbika maring pangeran sira fi'li rabbika tegese prilakune pangeran sira. Allah nu gada adat, gada sunnah kefa hale kaya apa madda ndawakna sapa Allah taala azilla ing ayang-ayang min waktil isfar saking wektu isuk sing urung mletheke srengenge ila wakti tul isamsi tumeka maring mletheke srengenge walau syaa umpama ngersakno sapa Allah taala laja like dene gawe sapa Allah ing dil digawe sakinan ing tengok-tengok mukiman tegese tengok-tengok la yazulu ora ilang apa dil bitul isamsi kelan mletheke srengenge. Ya nyatane saiki wonten foto, artinya bayangan sing didiamkan riyen nek wong ngersakno ya iso wae. Sumajalna mongko nuli gawe sapa Allah asam saing srengenge alih ing atas idil aidil digawe dalilan ing dadi tondo. Falola syamsu mongko utawa ora ana umpama ora ana srengenge maurifa mongko ora den kinawerwi apa adilu apa ayang-ayang. Sumakobat nau mongko nuli narik ingsun hu ing dil aidilat kese ayang-ayang almamduda kang dawa tak tarik ilaina maring ingsun. Qabdon klan narik yasiron kang sithik. Manane khofian tegese ingkang samar bidul isamsi kelawan sebab mletheke srengenge.